Ekki veit ég hversu margir hafa síð svona vélar eða hversu marga mæður hafa átt svona hér á Íslandi. Þetta þykja flotta vélar. Eða þóttu það, það náttúrulega notar þetta sjálfstengjum dag. Svona vélar eru þannig gerðar að maður kveiki bara á þeim. Svona. Þá fyrir lítið hjól hér á stað sem snýr. Þegar komaður eitthvað á þvottaefni. Setur það svona smá saman ofan í. Tekur maður smá mýkingarefni líka og setur ofan í. Og síðan setur maður þvottinn ofan í. Þetta er hóver. Vassmassiæl. Þetta þótti nú þó helvíti vel á sínum tíma en ég er nú ekki verið sem að margir myndu nennastandi þessu í dag. Þessar vélar eru nú yfirleitt upp á ruslahaugum. Þetta er vél sem að ég fékk gefins fyrir svolítið síðan. Átt af hendinni. En það varð ekkert úr því. Þetta er mjög flott vél og fín, en vantar náttúrulega svolítið upp á að hún sé alveg í lagi. Eins og þau sjáu það, hún er ekki alveg í lagi. Það vantar í slöngur og fleira. Þetta er mótorinn. Þetta er eina sem snýst. Hérna er dælan, en það er engin mótor í henni. Þetta er eina af svona vélum sem maður sér ekki oft í dag. Og þess að það þurft að þarf að handvinda upp úr henni því að það er engin mótoranett sem að vindur. Það skiptir ekki máli í hvora áttina maður snýr, það er alltaf sama systemið. Það má ég raun og vera að segja að þetta er svona með einföldustu vélunum sem fólk getur fengið. Út af því að þetta, hún bara þvær, það er þá þann skola og fleira, en maður þarf alltaf að skipta í hvert einasta vatn. Hér á vatni að fara inn í hana, en það sem ég er bara ekki með slöngu í það, þá er ég að notast við þetta hérna, frárennsileg slönguna. Þetta tekur maður síðan úr sambandi og þetta er síðan leitt hérna áfram. Og yfir í svelgin og þar er svo dælt niður. Þessi þvottavél er síðan 1948. Hún er lagi. Vonandi njótið þið bara að þetta nýtist ykkur eitthvað. Ef þið hafið spurningar að bara spyrja þið. Ragnar Þór Ragnarsson frá Vinnustofu Ragga Horn og Akureyri kveður að sinni. Njótið bara. Bless.